Helo bawb, fi'n mynd i ddangos i chi sut wneud templed eich het pasg. Yn gyntaf mae angen eich plat papur fel hyn, a mae angen i chi gwneud pedwar llinell. Fel hyn, un, dau, tri, pedwar, gyda pensil, os yn bosib. Yna, mae angen i chi fynd i hol sisiwn a torri ar hyd y llinellau yma. Falle bydd angen i chi blygu eich papur. Yna, ar ôl i chi dorri ar hyd bob un o llinellau, mae angen i chi i blygu pob un o'r pwyntiau i fyny, fel hyn. Dyna ni. Yna, na gyd sydd ydych chi'n wneud yw addurno'ch het.